Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dalam kunjungan ke Kalimantan Selatan menghadiri peringatan puncak Hari Pers Nasional 2025, Menteri Kebudayaan mengunjungi kediaman seniman banua Misbah Thamrin, maestro seni lukis Indonesia, yang dikenal dengan gaya realis ekspresif, memiliki karya nang kada hanya merekam landscape wan kehidupan warga Banjar, tetapi menjadi refleksi dari perjalanan seni rupa Indonesia. Dalam kunjungan ke Kalimantan Selatan menghadiri peringatan puncak Hari Pers Nasional 2025, Menteri Kebudayaan Fadli Zon mengunjungi kediaman seniman banua Misbah Thamrin, maestro seni lukis Indonesia yang dikenal dengan gaya realis ekspresif. Pelukis nang telah berkarya sejak era 1960-an ini memiliki karya nang kada hanya merekam landscape wan kehidupan warga Banjar, tetapi menjadi refleksi dari perjalanan seni rupa Indonesia. Menteri Kebudayaan Fadli Zon wayah ditakoni Prima TV usai puncak Hari Pers Nasional 2025 nang diselenggarakan di perkantoran Gubernur Kalimantan Selatan di Banjarbaru, baisukan Minggu 9 Februari 2025, mamadahakan, seniman banua Misbah Thamrin adalah salah satu sahabatnya nang merupakan pelukis nang umurnya sudah 84 tahun. Ya, itu salah satu seniman sahabat saya juga, yang juga merupakan pelukis yang umurnya sudah 84 tahun. Kebetulan saya juga kolektor dari Pak Misbah sudah cukup lama. Saya pernah minta Pak Misbah untuk melukis di atas kanvas 3 meter kali 2 meter tentang peristiwa proklamasi. Waktu itu ada fotonya Frans Mendur, Alex Mendur, 11 foto. Nah, itu dijadikan foto proklamasi yang sangat langka itu di dalam satu kanvas, satu frame. Seniman banua Kalimantan Selatan Misbah Thamrin adalah murid generasi pertama Gus Solihin nang merupakan tokoh besar seni lukis Kalimantan Selatan. Misbah Thamrin lahir 25 Agustus 1941 di Amuntai, Kabupaten Hulu Sungai Utara, Kalimantan Selatan.